baca. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain amin. Wa anhu, dan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satun la yukallimuhumullahu, tiga yang tiada membicarakan akan mereka oleh Allah Ta'ala yaumul qiyamati, pada hari kiamat. Wala yuzakkihim, dan tiada membersihkan Allah akan mereka. Wala yanzuru ilaihim, dan tidak memandang Allah kepada mereka. Walahum azabun alimun, dan bagi mereka yaitu azab yang pedih. Nah, jadi kayak ini dulu. Ada 3 orang, 3 golongan enggak nang kada Allah Ta'ala panderi di hari kiamat. Ini menunjukkan kada Allah Ta'ala panderi ini kinayah Allah Ta'ala tersarek. Allah Ta'ala murka. Kada dipanderi Tuhan kita tuh, bila sarek lawan orang kita kada hendak bapanderan orang itu. Tapi bisa juga ada yang memadahkan kada memanderi dengan sesuatu yang menghibur. Artinya Allah Ta'ala kada memanderinya dengan kata-kata menghibur. Kada Allah Ta'ala hibur bahasanya tah. Ini ada juga terkadang si A sarek lawan si B. Si A bapander. Nah, panderannya yuk tampar kah aja, bapanderan ya kalau. Tapi kan kata-kata tampar itu kada ada menghibur kalau lah, kada ada menghibur di situ. Jadi maksudnya Allah Ta'ala kada berkata-kata lawan nang 3 golongan tadi dengan kata-kata nang menghibur, kada. Itu satu. Atau itu kinayah daripada Allah Ta'ala sarek dasar kada berkata-kata Tuhan, kada dipanderi Tuhan. Wala yuzakkihim, kada mensucikan, artinya dosanya kada diampuni. Maksud kada mensucikan tuh dosanya kada diampuni. Wala yanzuru ilaihim, kada memandang, artinya kada memandang dengan pandangan rahmat, pandangan kasih sayang. Sarik Tuhan, ya nang kada dipandang Tuhan dengan pandangan kasih sayang. Dipandang aja. Cuma istilah nang bahasa kitanya nih lah pandangan menceleng. Assalamualaikum lah. Pandangan sinis, pandangan menceleng, pandangan sarek gitu. Bukan dengan pandangan kasih sayang. Terus siapa aja nang betigan ini? Nauzubillahi min dalik nih lah, kada dipandang Tuhan, kada dipanderi Tuhan. Kita jangankan Tuhan kada memanderi, kawan gen dihiga kada memanderi, misalnya rasa abu teh kada dikawani kawan. Terus Syekhun zanin, yang pertama ialah orang tua yang penzina. Wa malikun kadzabun, dan raja yang berdusta. Wa ailun mustakbirun, dan orang fakir yang sombong. Rahul Muslim. Al-ailu bermula kalimat al-ailu, al-fakiru yaitu yang fakir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu qala, dan daripadanya Abu Hurairah qala, berkata ia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda. Ini kan kisah haram sombong nih lah. Nang kita sahid di situ tadi ailun mustakbirun, orang fakir nang sombong. Ini terlalu benar. Orang sugih ya kada boleh pang sombong ya lah. Cuma wajar lah sombong, kenapa nya berduit, nya merasa berduit, merasa rumahnya bagus, merasa mobilnya mewah. Ini kada diisi rumah, sepeda aja bilang bannya kempe sebelah, sepeda aja tinjakannya patah sebelah, nggak ada gampangan. Rimnya aja pakai sandal sapit, ya ada gampangan dah. Sekalinya sombong, ini kan kurang ajar bener nih.
kurang ajar bener ngarannya ailun mustaqbilun, orang nang pakir nang sombong. Yang ngaran sombong tuh orang sugih kan kada beli sombong. Cuma artinya mun orang sugih kan sombong pulang, ada nang disombong akan. Ini mah kasusah sombong pulang, napa nang disombong akan. Sandal gin belain sebelah. Nah, itu coba kan sama ya lah. Ada pintar ngaran itu. Kan belain itu maksudnya kiri lawan kanan, itu ngarannya belain ngarannya. Terus Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, berfirman Allahu oleh Allah azza wa jalla, A'izzu izari, bermula kemuliaan itu, izari adalah sarungku, wal kibriya'u ridai, dan bermula kesombongan itu, ridai adalah selendangku. Faman yunazi'uni, maka barang siapa yunazi'uni mencabut salah satu dari aku, azabtuhu, sungguh aku akan menyiksanya. Rawahu Muslim. Wa anhu, dan daripadanya Abu Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bersabda, ya Rasulullah, bainama rajulun, suatu hari, rajulun, ada laki-laki, yamsi, ia berjalan laki-laki, fi hullatin, pada pakaian yang tu'jibuhu, bangga akannya, nafsuhu, oleh dirinya, murajjilun ra'sahu, tersisir rapi, ra'sahu, akan rambutnya, yakhtalu fi masyatihi, yakhtalu, yang congkak, fi masyatihi, dalam berjalannya, iz khasafallahu bihi, tiba-tiba menenggelamkan oleh Allah, bihi, dengannya laki-laki, bahwa yatajaljalu, maka ia laki-laki tenggelam, fil ardi, di dalam bumi, ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Muttafaqun alaih. Murajjilun ra'sahu, bermula kalimat murajjilun ra'sahu, ay mumasyituhu, yakni melampaui batas akannya. Yatajaljalu, bermula kalimat yatajaljalu bil jimaini, dengan dua jim, ay yakni yagusu wa yanzilu, tenggelam dan turun. Wa an salamata bin al-Aqwa radhiyallahu anhu qala, berkata ia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yazalur rajulu, tiada henti-hentinya oleh seorang laki-laki, yazhabu binafsih, merasa tinggi dengan dirinya, hatta yuktabu, sehingga dicatat ia laki-laki, fil jabbarina, pada golongan orang yang kejam, fayusibahu, maka menimpa akannya, ma asabahum, sebagaimana yang menimpa akan mereka. Rawahu Tirmidzi wa qala, dan berkata oleh Imam Tirmidzi, hadisun hasanun, itu hadis yang hasan. Yazhabu binafsi, bermula kalimat yazhabu binafsi, ay yakni yartafi'u wa yatakabbaru, yakni merasa tinggi dan sombong. nah jadi tadi napa ujar Tuhan, kemuliaan itu adalah selendangku, apa tapihku. Bermula pulang kibriya, sifat kebesaran, itu adalah selendangku. Barang siapa mengambilnya dariku, aku siksa. Artinya kayak ini, kesombongan itu adalah milik Allah. Allah berhak sombong. Amun kita kada berhak sombong, kita adalah abdun doif. Kita adalah hamba nang lemah, nang la haula wala quwata illa billah. Oh aku sugih, kesugihan tu diberi Tuhan juga. Oh aku sehat, kesehatan tu diberi Tuhan juga.
Jadi kita kada berhak untuk sombong. Nang berhak untuk sombong itu adalah Allah. Karena Allah pemilik segalanya. Lalu kita sombong, berarti kita ngarannya merabuti sifat Tuhan, mengambil sifat Tuhan, mencuntan sifat Tuhan. Ngaran orang mencuntan tuh lalu disiksa, Nah itu. Nah itu nomor satu. Nomor dua pulang, ada laki-laki yang berjalan, pakaiannya luar biasa, membanggakan. Nya kada apa-apa kita berpakaian yang bagus lah. Niatan bukan ujuk, niatan bukan hendak minta nilai lawan orang, tetapi niatan kita untuk tahaddus bin ni'mah. Jadi kada apa-apa motor bagus, kada apa-apa. Kalau perlu baju tuh baju nang harga 500.000 mun ada duitnya, kada apa-apa nukar, kada ditangati. Kalau perlu pulang rumah tingkat 2, tergantung niatnya. Bukan masalah bajunya, kadang bicarakan masalah baju. Masalah sombong itu masalah hati, bukan masalah johir. Kalau misalnya ada orang motornya bagus, ini sombong nih jar, kada, belum tentu. Tapi bisa sombong, tapi belum tentu sombong. Kenapa? Karena kesombongan itu di dalam hati. Rumah johir, motor johir, baju johir. Nah itu. Jadi kan ada kaitannya baju lawan sombong, kan ada. Cuma baju bagus bisa mengolah sombong. Cuma bilanya baju orang tuh bagus, apakah sombong? Belum tentu. Nah itu. Jadi kada apa-apa kita berpakaian yang bagus, rumah bagus, motor bagus, HP amun kawan nang larang. Tahaddus bin ni'mah, menyukuri lawan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Allah memberi kita duit banyak, lalu kita tukarakan motor nang bagus, gasan ibadah kepada Allah. Bah, mantap pemerintah. Nang kada bagus tuh motornya Alphard misalnya, atau motor apa misalnya, motor nang bagus tuh. Apa tuh nang lawangnya bebukaan tuh? Lamborghini. Oh ya Allah. Hati sombong. Nah, ini nang kada bagus. Tapi mau biar Lamborghini, mau nang hati kada sombong mensyukuri. Ya Allah, kamu jadi salim pakai Lamborghini kita. Ada gampangan nih. Sakanya sangkut di jembatan. Ya Allah, motornya rendah. Ya Allah, sangkut di jalan jembatan. Udah gampangan. Atau pakai Hummer kah? Ya Allah. Saya diunduri pick up. Jadi silahkan pakai motor bagus, tapi hati jangan sombong. Baju bagus, hati jangan sombong. Kata Bapak. Ada ini laki-laki ini berpakaian yang bagus, mau olah ujub, mau olah sombong, kemudian pulang berjalannya dengan jalan yang sombong. Ya na Allah Ta'ala tinggal makan tok, termasuknya ke bumi sampai hari kiamat. Terus Bab husnul khuluqi, bermula ini bab husnul khuluqi, bagusnya akhlak. Qala Allah Ta'ala, ada satu riwayat, ada kalau kisahnya baina marojulun dah. Di antaranya aja, di antara waktu ada laki-laki. Ada kalau tadi dah. Nah maksud laki-laki itu ya korun. Maksud laki-laki tah ya korun. Korun itu kan nang tepatak ya lah. Lawan harta-hartanya, lawan awak-awaknya juga tepatak ke tanah. Dihinakan Tuhannya gara-gara sombong bang, yang dihinakan Tuhan. Man tawaddoa apa jar? Rafa'ahu Allah. Wa man takabbara khafadahu Allah. Barang siapa tawadu, Allah Ta'ala angkat derajatnya. Tapi barang siapa sombong, Allah Ta'ala apa ngaranya? Rendahkan derajatnya. Allah Ta'ala hinakan orang tadi. Jadi kita tergantung aja soal kita hendak sombong kah, kada kabilanya kita sombong nih kam nih di pondok sombong, kada melaksanakan peraturan. Orang pakai baju seragam, katanya kada pakai baju seragam. Disuruh menghafal koler, disuruh bagagawi indah. Ya Allah, disuruh beberasi pondok kalau bener cuma angkut sampah itu sombong ngarannya. Mengatakan orang nang sombong tuh dihinakan Tuhan. Di antara hinanya apa ya? Nang diampihi pondok tuh. Sombong kada hakon menggawi peraturan-peraturan pondok, baik cari aja pondok nang lain. Atau mau olah pondok sorangan enggak? Ya Allah. Nah itu tah. Kenapa? Karena di pondok ini bukan orang-orang nang sombong, bukan tempat orang-orang nang sombong. Pondok ini adalah tempat orang-orang nang merendahkan diri.
disuruh mutiki sampah hakon, disuruh beberasi hakon, tetapi itu kena nang menjadikan mulia. Nah ikam nang mutiki sampah tuh nah, ikam nang mengisi WC itu nah, ikam nang melap lantai itu nah, itu kena nang mau olah mulia. Nah itu tah. Sama ikam di kampung orang, sama bilanya ikam sombong kada dihormati orang di kampung. Jangankan di kampung orang, di kampung seorang gen. Kita berilmu tapi kita sombong. Bilanya ada orang miskin nang menyaru, kada datang. Bilanya ada nang sugih menyaru, wah ada gampangan wanita tinggal sandal masuk ke dalam motor. Itu kada mau dihormati orang, kada mau dimuliakan orang. Di manakah kita beandak amun kita tawadu pasti dimuliakan orang. Di manakah kita beandak amun kita sombong kada mungkin dimuliakan orang. Hatta di kampung kita sorangan lah, amun kita sombong kada tahu-tahu lawan orang. Rangot berdapat lawan orang, kada harapan dimuliakan orang. Bilanya hendak dimuliakan orang, muliakan dulu orang. Salah lagi lah. Bilanya hendak dimuliakan orang, muliakan dulu orang. Selama kita kada memuliakan orang, orang kada mungkin memuliakan kita. Itu anehnya kuncinya di situ. Bilanya kita sombong lawan orang, orang pun sombong lawan kita ya. Nah, itu. Korun tadi. Sombong korun ya nang di Allah Taala patak tuh ke tanah lawan harta-hartanya. Kada kau sombong lagi. Korun itu ada satu riwayat sepupu Nabi Musa alaihissalam. Ada juga satu riwayat pulang Korun itu adalah paman daripada Nabi Musa alaihissalam. Jadi kita kembali ke pondok nih lah. Artinya apa? Di pondok ini tempat orang-orang nang tawadhu, orang nang sombong kada kawa bertahan di pondok ini tapi kawa lawas. Disuruh sembahyang kada hakon misalnya sombong. Disangsi kada hakon, tugas kebersihan kada hakon, itu kada kau bertahan lawas. Kada lo sampai nang bertahan sampai akhir itu adalah orang nang tawadu, maka terkadang ujiannya luar biasa. Didiriakan, kayak apa tawadu kah kada kanya. Orang sombong lalu menganggap aja tuh didiriakan dah. Jadi orang paanggapan itu adalah orang sombong. Orang paanggapan dah, tuh orang sombong tuh tanda sombong. Ada ini didiriakannya biasa ya santai ya kujihingnya ya Allah digundul biasa ini cuek kende aja ya Allah ini kata di muha pulang ya Allah nah, itu dah kadang nang maanggap tuh mbak digundul langsung nelpon ikuitan bah ambili ulun bulik kada tahan lagi sombong ngarannya ya Allah. Jadi nang kau bertahan sampai lulus pondok mana karena kau lulus sampai bertahan sampai lulus nih Allah itu adalah orang nang tawadhu. Nah itu dah. Orang nang melanggar peraturan pondok, amun sudah kerancakan, nyamun sekali barangkali bisa lah khilaf. Tapi mun sudah kerancakan berarti itu ngarannya sombong, ngarannya tah menantang ngarannya. Nah itu. Terus. Qala Allah Ta'ala, telah berfirman oleh Allah Ta'ala, wa innaka, dan bahwasanya engkau ya Muhammad lala sungguh atas khuluqin azim, akhlak yang mulia. Wa qala Ta'ala, dan telah berfirman oleh Allah Ta'ala, wal qazimina, dan orang yang menahan al-ghaiza akan marah, wal afina anin nasi, dan orang yang memaafkan sesama manusia. Al-ayata Ali Imran. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala, dan daripada Anas radhiyallahu anhu qala berkata ia Anas, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqa, sepaling baik manusia nisbah akhlak. Muttafaqun alaih. Wa anhu, dan daripadanya Anas qala berkata ia, ma masastu, sesuatu yang aku sentuh akan di bajan sutra yang bergambar, wala hariran, tiada aku menyentuh
Ma masastu, tiada aku menyentuh di bajan akan sutra yang bergambar, wala hariron, dan tiada sutra alianu yang lebih halus, min kafi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daripada telapak tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala syamamtu, dan tiada aku pernah mencium. Nah, jadi nang dipuji itu adalah akhlak Nabi. Padahal Nabi itu bungas. Wa innaka la'ala jamil, misalnya bahwasanya ikam tu Muhammad bungas kada. Ayatnya kadida. Wa innaka la'ala ilmin azim, bahwasanya engkau mempunyai ilmu nang banyak, misalnya tah la ilmin katsir ka misalnya. Kada. Padahal Rasulullah itu ilmunya luar biasa. Akal Nabi itu berapa ya? 900 kah? Allah Ta'ala ada mempunyai 1000 akal. 900 gasan Rasulullah. Nang 100 itu bagi 2. 90 lawan 10. 90 gasan nabi-nabi, gasan wali-wali. Nang 10-nya pulang bagi 2. 9 gasan lalakian, nang biasa 1 gasan babinian. Jadi babinian tuh akalnya 1, lalakian tuh akalnya 9. Gabungakan seberatannya apa? 10. Dapat daripada 100 tadi nang dibagi tadi. Jadi kuulang, Allah Ta'ala ada mempunyai 1000 akal. 1000 tadi bagi 2. 900 gasan Nabi Muhammad. Nah, jadi Nabi Muhammad itu nang aqalun nas, paling banyak akal, paling sempurna akal, yaitu Rasulullah. Berarti bagian yang kedua berapa lagi? 100 kan 900, itu gasan Nabi. 100. Nah, 100 ini bagi 2 pulang. 90 lawan 10, iyalah. 90 gasan nabi-nabi, gasan wali-wali. Makanya jangan Nabi ulama ummati ka anbiya Bani Israil. Ulama umatku itu seperti nabi-nabi Bani Israil. Nah, nang 10 tadi. 10 tadi bagi 2 pulang. 9 lawan 1. 9 gasan laki-laki, 1 gasan siapa? Babinian. Makanya akal babinian tuh 1, nafsunya 9. Adapun lelakian akalnya 9, nafsunya 1. Seharusnya menurut nangka ini lah, seharusnya menurut nangka ini nih, nang rancak juara 1 di kelas tuh siapa yuk? Lelakian seharusnya. Tapi ternyata di SD, di SMP nang rancak dapat ranking siapa yuk? Babinian. Padahal akal lelakian berapa? 9. Nah, itu seharusnya kita lelakian rancak ranking 1, ranking 2, ranking 3. Ada ini terkadang ranking 1 babinian, ranking 2 babinian, ranking 3 hanya lelakian. Itu gen terkadang 1, 2, 3-nya babinian seberatan. Nang kada naik maka melakian. Nyalah itu. Nya barangkali akal babinian itu 1, tapi digunakannya untuk belajar ya nang mau sukses. Akal lelakian 9, tapi keleker ada, PS ada, main bola ada, balogo iya, ya Allah banyak kepikirannya, terbagi-bagi pikirannya ya, nang ada konsentrasi lagi. Cuma Allah adalah memuji akal Nabi lah, kadeda. Allah adalah memuji ilmu Nabi, kadeda. Allah memuji apa ngarannya nih? Ketampanan Nabi, kadeda. Nang Allah Taala puji adalah akhlak. Karena ilmu nang banyak amun akhlak kadeda kada berharga. Muha bungas amun akhlak kadeda kada berharga. Apa lagi? Apa tadi ilmu muha nang bungas. Apa lagi? Dan nang lain-lainnya lah. Kadeda akhlak kada berguna. Ikam pintar nih, bisa baca kitab. Cuma kada berakhlak, kada berguna, kada perlu. Nah, itu kada perlu murid nang pintar tapi nya kada berakhlak, kada perlu. Nang diperlukan adalah nang berakhlak. Kenapa? Karena dengan berakhlak itu karena ilmunya berkah, inya dapat ilmu nang bermanfaat, inya kau menyebarkan ilmu. Nah, itu tuh. Banyak ya di antara kekawanan dah. Nah, asalnya kada dapat belajar, enggak dapat 0 terus, ada dapat 5. Sekalinya apa? Boleh kampung jadi ada na tokong khotbah.
ada nang tukang pimpin haul ya Allah. Kenapa? Inya baadep waktu sekolah walaupun gak ada pintar. Ada juga pulang kawan pintar kuat hafalan, comanya kada baadep lawan guru. Ujar guru jangan berpacaran ya berpacaran. Hara wah ini kada jadi napa-napa. Padahal orangnya pintar di sekolahan. Nah itu. Padahal orangnya nang ranking 1. Padahal orangnya bilang dapat 10 tarus bilanya imla. Bilanya soal. Sakalnya kada jadi napa-napa. Kenapa? Ya barangkali kada baadep lawan guru tadi. Biar kita kada pintar tapi kita baadab lawan guru, maka kita mendapatkan berkah daripada guru. Ya nang kau menyampaikan lawan ilmu, kau mengamalkan lawan ilmu, itu ngarannya berkah ngarannya. Berkat dapat. Jangan juga berkah kada apa-apa bongol jar. Ya Allah jangan juga. Jadi kita berusaha untuk pintar, mahapal cangkali, mutolaah cangkali. Itu dapat ngarannya. Nah karena lawan guru pulang beradab tuh berkat ngarannya. Jadi ada dapat ada berkat atau berkat dapat ya lah, berkat lawan dapat, orangnya beradab lawan pintar. Nah mudahan nangka itu ya. Sudah tiga situ kan. Wallahu subhanahu wa ta'ala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.